Hello everyone and welcome back to Yakuza 0. In between episodes I have a few technical difficulties. Technical difficulties being in between the computer and the seat. And I had to redo a good portion of what I did in the last episode. Luckily that means I managed to get a bit more money while beating Mr. Shakedown, so I managed to get the other ability. So let's once again eat a bunch to recover. But this time Shakedown is beaten. And let's go talk to the... to the police person, yeah. I'm making a lot of sense. Oh, right, I haven't... Yeah, I also beat Shakedown before meeting this guy, so let's deal with that real quick. Mostly because it would be a pain to just cut the video with this 1.5 minutes. Huh, unskippable. Oh well. You all have already seen this, so it doesn't matter. And I'm powered up this time. Guns. That's better. There you go. You ruined my untouchable. Okay, that one we can skip. Right, now we can continue with the story. Oh yeah, pager. I mostly just wanted the notification not off of my screen. Yes, really. I've already beaten you, Mr. Shakedown. Can't wait. I really want to do my story anyway. I'm gonna save just in case I mess something up again. Oh yeah, that's the new move I got. It's awesome, I like it. Of course, that uses up like all of my hit gauge, but... still nice to do. マジマゴロっちゅうもんや。あんたに頼めば、留置場の西谷に合わせてくれるっちゅう話聞いての。俺はどうしても奴に会うて、聞かなあかんことがあるんや。おめえは西谷のなんや、ダチか。
俺はダチあらへん。西谷の敵や。バリッバリの敵や。敵と名乗る奴をわざわざ引き合わせると思うか。ダチって嘘ついたとこで、あんた見破るやろ。西谷は用心深い奴や。嘘も見破れんデカを窓口にするはずがない。正直に言うたら、あんたも一手間省けるやろうしな。潔んやな。せやけどそれだけで武者案内したろとはいかへんで。分かっとる。なんぼ渡せばええんや。いややな、今の時代みんな金で収めようとしよう。どないしたらいい。マジマ言うたな。ちょっと一杯付き合うてくれるか。ああ、ちょうどええとこに、ほら船も来たしな。屋形船。お座敷遊びでもするんか。だって乗ったらいいんや。西谷に繋いでほしいんやろ。How's it going? Oh, hey Doc. Welcome to the stream. Hi, I got bored. Eleven. Oh, so you're a pretty much. Also, in time, I'll fuck out some.西谷とは会うたばかりや。It's fine. あいつのことはよう知らん。あんたは奴を古くから知っとるんか。古いもなんも、あいつがガキん頃から知っとるわ。ほう。西谷はどんなガキやったんや。万引きのうまい赤ちゃんでな。幼稚園に入る頃には、すりと置き引きも覚えとったの。小学生でカツアゲ、中学生で車嵐、そんなガキやったな。なんや、想像通りやな。その調子で言ったら高校の時には強盗でもやっとったんちゃうか。人を刺して殺したんが、やつが高校の時やったな。えらい飛び級やな。せやけど、デカのあんたがなんでそないなやつの窓口なんかしとるんや。なんや。これ that's going pretty deep。 おい、どないなっとるんや。遊びに付き合い言うてやろ。サンズの川底や。チルネームは？サンズの川底？So you trying to finish it before the stream ends today? Hopefully。なんやここは。何の目的か、戦時中に掘られた空間を私が改造したんや。あんたが？まあ、金持ち連中そそのかして作らせたんやけどな。正式な名前はあらへんが、Have some more. 知ってる人間はここをサンズの川底で呼んだる。縁起でもない名前やな。そら縁起なんてあってたまるかいな。 You wouldn't let me send all of it at once on my phone?罪人の処分場なんやからな。Well, about half of that is good to save.
I mean, since forget is good. Oh hey, it's like cat fights, except not sure if I would say it's better or worse. You know which catfights I mean, right? The JCC? The thing with Kiryu? Yes, freaking hilarious! Yeah, it seems that Majima has an equivalent too. Is it just the cavalry girl pulling each other's hair out? Not quite. Lura is a muya. Kinda. Yeah, I'm just walking around our base with a bunch of quality of life stuff. Like, doing the upgrades for like all of the strong boxes and stuff. Because we have the technology now. Yeah. Also, I may have gotten bored if we have like two more normal compact machines in the work. Of course. So I'd rather keep that talk out of recording. Sorry, my bad. Particularly, yeah, because I want to at least focus on it. Fair enough. I know with other games we're used to just talking about whatever other random games, but Yakuza is Yakuza. Fair enough. I got to know that. Also, my girl Chris. Yes, it's adorable. Totally. And that's a card. Swimsuit Chris getting saved. 100%. Not even going to pretend. Alright, that's 25 out of 45 telephone cards. Yay! You only found a bit over half? Yep. To be fair, in heaven, exactly been going out of my way to find them. I think I have the card finder, and that's the only reason I found the ones that I have. I mean, without the encounter finder, I haven't found anymore. Yeah, the thing that makes a sound when it's when there's a car nearby, right? Yeah, I have it too. It's just it's not a, it doesn't exactly have a very big range. It lets you know when you're about to stand on one of the cards. Pretty much. And you might as well turn around and look for the glint. Yeah. And that's how I found it. Hello, Joker. I'm killing Discount Joker. No, you haven't met him. I really should probably continue the story. Probably, maybe, who knows. Versus. Ready? Fight! That's an annoying announcer.
least I don't have to go bowling anymore. I'm wrong, aren't I? Maybe. Gambling King area is expensive to buy property. Yeah, I think after Leisure King is the Technology King or something. Electronics King, yeah, that was it. Winner! Gorau Majima! He's gonna get annoying real fast. これは次の試合にも期待がかかります。それでは早速参りましょう。次に登場するのはこの男、患者を自然死に見せかけ殺していった快楽殺人医、ドクターキリヒト。 I feel like this guy also has a, an equivalent with comics or something, but I'm not sure. マジマゴロ、果たして2連勝なるか。さあ、時間無制限、ルールなし。Ready? Fight! He's a good dodger, huh? Well, only lasted him so long. Ends up winner, Gorau Majima. この強さは本物だ。マジマゴロ2連勝。まさかの展開に。会場は興奮のるつぼと化しています。しかし謎のルーキーの快進撃も残念ながらここまでかもしれません。そう、次の試合ではついにあの男が登場です。リング上の撲殺数世界一、法では裁けない悪魔の拳、デッドバンチャー。I was hoping I'd find Shakedown here. Dead! I have a shotgun with his name on it. Or three of them. And a cannon. And a pistol. And a couple katanas. It's showtime! Ow.
Stop it already! There we go. That was kinda dull, actually. In comparison to Shakedown, this is nothing. ちょいちょいリング温めてくれんか。金は払うで。俺は高いで。いややな。お金の話ばっかり。そないなことより言われた通り参照したいん。あんたに約束は守ってもらうで。分かっとる。ついてき。汚い川の底に穴いなもんがあるとはな。汚いもんがいろいろ隠してくるといいな。水底なんか見えん方がいい。ああ？それな。みんなが見てない現実を汚いもんが隠してくれとるんや。うん？昔この川に女子高生の死体が上がってな。かわいそうに川見る影もないほど殴られて。体はナイフでめった刺しや。外車は片親でな。親父さんが男で一つで育てた大切な一人娘やった。せやけど必死の捜査も虚しく、犯人はなかなか捕まらん。むごい話やな。1年かかってようやく犯人を突き止めたが、親父さんは一層どん底に落ちた。なんで？犯人は未成年の不良やったんや。法で裁かれることなく少年院を出たガキは堂々と街を歩きよる。事件なんて知らん顔でな。それを見た親父さんの気持ち、お前はわかるか。耐えられん。ぶち殺したくなるやろな。せやな。で、そのガキはめった刺しにされて殺されたんや。じゃあ親父さんが。じゃあ殺したんは当時高校生やった西谷や。西谷が。西谷は物心ついた頃からたびたび親父さんの世話になっててな。知っとったやろな、親父さんが苦しんでんの。下道に生まれついた人間には下道にしかできん役割があんのや。誰に感謝されることもないが、王道を生きる人々を支えとる。高校生の西谷にそれを教えられた親父さんは、それから三途の川底を作り、今じゃ西谷の窓口になっとるっちゅう話や。おう。ってことはあんたが。さあ行くで。
Oh, that's didn't see that one coming. そうや、今から留置場に案内してるけど、お前の方の準備はできとるのか。ああ、もう大丈夫。That's worth for it. よっしゃ、ほな、行く。お疲れ様です、ビリケンさん。おう、ごっつい互角人捕まえてきたで。入れたってくれ。あれ、いつもより多いんやないですか。気にしな。あんたんどこの娘も今年大学やろ。すみません。ほな、楽しんでこい。世話になったな。になるせやな。奥で茶でも入れますよ。Fair enough then。おい西谷。おい。Come on, that was obvious. I think I'm just gonna continue the story a little bit, cause okay. I'm getting tired of rubbing my face against the buildings and hoping that... You know what? You wanna fight? Come on, I'm ready to go. What's wrong with you? What happened? Did you get a mistake? I came to meet you. Nishitani.ほんまに嬉しいわ。ちょうどわしも真島君に会いたい思っとったとこなんやで。ああ、お前が俺に何の用？この前の殴り合いはほんまに楽しかったな。思い出しただけでもうっとりしてまうわ。はずやけど警察に邪魔されて最後までケリがつかんかったやろ。自分で呼んだんやないか。アーセント真島君、お店では殴り合いしてくれへんねん。せやけど、どんなに喧嘩でも蹴りつけへんわ。野球の試合と同じやで、途中で腕中止になったら選手のエプレーも無意味になってまうやろ。5回裏まで終わっとれば試合は有効や。何言うてんねん、あの喧嘩はまだ1回表やで。じゃ何としてももう一度殴りようって楽しみたいや。おもろいおっさんやな。せやけど俺はそないなようで来たんでちゃう。ん？誠がさらわれた。やったんはお前か。ええ。仕事の話かい。He just owns the cell. Of course he does.
マコトサラッタンは白いスーツの見たことのない男や。お前の仲間やないんか。わしにそないな友達はおらんで。なんやて。せやけど予想はつく。わしでも真島君でもない第三の勢力や。第三の勢力？一体何者や。まあわしは大方目星ついとるけどな。知っとるんか。誰なん。あの西谷さん、これ。あ、そうや。酒買ってきてくれるか。せっかくの来客や。ええ酒頼むで。わかりました。ちょっと待っとってください。I like that guy. どないなっとんねん、ここは。わしらみたいな仕事しとるとな、安全なねぐらがよう見つからんのや。ほんともそうちゃうか。ああ、せやけどここはお上に守られた日本一安全なねぐらや。こないな連中に囲まれて安全やと。拳一つでわしの玉取ろっちゅうような人間はおらん。大抵は刃物や飛び道具使ってきよる。やばここやったらそないなもん持ち込めへんからな。ここはほんまに熟睡できる我が家や。西谷、誠をさらった第三の勢力は何もいいよ。そうやな、真島君は知りたいわな。佐川のおっさんには到底調べ上げれ巻いてやもんな。教えてあげようかな。けどどないしようかな。おとなしく吐かんと今度は楽しい殴り合いですまんことになるで。そんな言われるとはじごっつい期待してしまうで。真島くん、この間よりもっともっと楽しませてくれるっちゅうことやもんな。ええんやな。安全なねぐらで大怪我することになんで。楽しみや。わしは強いもんを見るとな、あそこが固まってしまうや。 I did not need a good shot。 変わったやつやな。お望み通りとことんしばき倒したるわ。Of course he's got a knife in here。Of course, so do I, but that's besides the point. Oh, you've got a knife? Or about shotgun? Oh, they aren't actually in the combat. I'm stupid. Ow. Not falling for that one again. That looked painful. Oh,
Ah, Breaker Style. I love it so much. さすがや。わし、ますます真島君に惚れてもうた。あんた、ほんまにおもろいやつやな。ビリケンのおっさんが言うとったように、出会いが違えば、ええ仲になっとったかもしれへんな。殴り合う理由を持って出会えて、最高にええ出会い方やで。フェルム。急にまっとうなこと言いよって。Well, I'm already starting to see what happened to Majima. 第三の勢力は何もいい。なあ、マジマ君。サガーのおっさんを裏切って、わしと組まへんか。ああ？マコトちゃんを狙う第三の勢力は、日教連中集団や。日教連？東上会の直系組織や。東上会直系？アホな、日教連なんて聞いたことないで。そらそや、表向きには東上会の大門を掲げとらん裏の組織や。マコトちゃんをさらったのはおそらく日教連の総裁セラマサルや。Sounds about right. 数日前にセラが日教連を引き連れてこっちに潜り込んだっちゅう情報が入ってな。もしやマコトちゃんを狙っとるんやないかと勘ぐってたとこやった。なんで東上界の勢力が二つもマコト狙っとんの？二つ？俺にマコトを殺すように命令出したんは島の親父や。島の中と東上界の島のか。なあ、セラも島のも東上界。ほんなら東上界ついてや、わしも教えたる。あ？わしの雇い主は堂島組の渋沢っちゅう若頭補佐や。堂島組？せや、これまた東上界の直系や。セラの日教連、お前に命令下した島の組で堂島組、三つ全部登場会や。一体どういうことや。なんでやろな。ま、登場会の内輪もめなんか、わしには関係あらへんことやけどな。日教連が隠れてる場所は分かっとんのか。ちゃんと調べ上げとるで。どこや。知ってどないする気や。まこと取り返しに行くに決まっとるや。無理や。あ？真島君が強いはようわかった。せやけど一人でどないかなることあまないで。日教連は何やと。東上界の大門掲げてはできへん汚い仕事をこなしとる特殊部隊や。さながらアメリカの CIA、ソ連の KGB、言うたところやな。せやけど、わしと真島君が組めば、勝ち目がないわけやない。These guys are unbeatable. That means we're gonna beat the shit out of them. わしと組むっちゅうことは、他にもええことがあんで。ない。佐川のおっさんからの命令は、誠ちゃんを殺すことやろ。佐川と組んでる以上、マコトちゃんを殺さなあかん局面にぶち当たんで。でもあしゃ殺しやなくて、柄を抑えて依頼主に渡すよう言われとんねん。佐川を裏切ってわしと組めば、とりあえずマコトちゃんを殺すはめにはならんやろ。悪いな、断るわ。なんでや。日教連の世良も誠を殺すようには見えへんかった。もし俺の目的が
マコトを殺さんことやったとしたら、そのままおとなしく日記俺に預けとく。せやけど、マコトはもう十分すぎるほど裏社会の食い物にされてきた。両目まで見えへんようになってな。俺はマコトを殺せへんかった。俺にはマコトを生かした責任がある。ただ命があったらええってことやない。人として生かさなあかん責任、極道の食い物にはさせん。残念やな。お前みたいな男ともっと早く出会わんかったが、ほんまに残念やな。んや急に。なんやろな、わしみたいな人間が何を抜かしとんやろ。日教連が潜んどるな、椿園の中や。椿園？なんや、こっち住んどって椿園も行ったことないんか。脇あって蒼天堀の外あんまり行かれへんのよ。でなんや、その椿園。That's our for it。 椿園はな、それはそれは歴史ある料亭街の通称や。日教連はそん中の弁天やって店にアジト構えとる。何にそのジュース。そこに囚われとるはずや。料亭街。ガイドブックに載っとるようなとこちゃうで。百聞は一見にしかずや。案内したら、ついでに一緒に暴れたる。ええんか。俺は死んでもお前に誠は渡さへんぞ。そんな話や、日記オレンから誠ちゃん取り返した後や。さあ、真島君と一緒に大暴れや。楽しなるで。I like this guy so much. さて、ほんなら楽しいお遊びに出かけますか。